פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. לאלפי דורות, משפחתך וילדיך דורותיך אחריך, רוחו תלך לפניך לצידך אחריך, מסביבך בליבך הוא איתך, הוא איתך בבוקר ובערב, בצאתך ובואך, בסבלותיך באושריך, הוא איתך, הוא איתך, הוא איתנו, עם כולנו, הוא איתך, הוא איתך. Shalom and Talafalava. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Tefa Talafatwa, Yetafon Kalame, Eya Fiafi, Swafamanu, my Lord Jesus Christ. My Lefatwa, we say Shalom to you, Talafalava, and welcome. Linnea Fiafi, Tefa Talafatwa, Yetoi, the Swafamanu, my Lord Jesus Christ. Le Amatain, or Letatu Kalame, Le Onanga. Global Kingdom TV channel for Kalamilo Israel for Israel Holy Nation to Fatal Liswaf Iskiriso Ma Iafaban Iatua Ilo Mafut Ma Ilipol Kalabile Yafi say Fatal Ilis Pastor Mike Olo Mafut Mailene Yafi say just Olo Taita Italy that Global Kingdom TV channel, him and his wife Sarah, Yoti Fatalo Fati, Lausunga, Pastor Mike, Linnea Fiafi. Yeah, soy Fumanuia, Lise, Linnea Fiafi, Papena Foile, Fasausonga Samoa, Sutato Atunpele,
ia le ngata fo lea wo ma pa anga masani al tatu au nanga ia o le Global Kingdom TV channel ia le ngata o Aotearoa ia ai o so se tafoli nei lalulangi le mwhai ona whaangaloinga le tapuainga le au matua o au na tofia le tua i so o se whata whaitaulanga ia ile malea ai mai se foi ia o le tapuainga mau ia o waosinga sina o le tala le lei ia i so se maota malawa ia wa lava whaiva fola o le tala le lei ia i alo matama whanau o si o tātou atunu lea ia fia lava se mea lo e maua mai e tātou po kalame le nia fiafi ma tau te whaatalofa atu le swafa au le lei o Yesu Keriso le li o le ola ma le toitu talofa lava e tātou nunga ia leo watoi a mataloa ia le tātou au nanga le nei tausanga ia i foi la tali tonunga le pol kalame le nia fiafi ia sa lava se taimi e te malo lo ai ia ele o le malo lo foi lea ele i toi su e ala tuspa ia pe sa motu sia le lo maftanga ma le tua ia o le malo longa e mwhai ona toi wha atumu oe ma ia toi wha manatu mai ia te oe folanga lo tātou wali i whaolo Yesu Keriso ua umona ia folaina mo tātou e momole atuaile nganga whaaftai tele lava ia i la o tau te talo i la o tau tulivai i la o tau te talo leo ai so se taimi e mana tua ai so se au nanga a wale finangalo le tua i so se ala ata ma so se au nanga whaaftai tele lava le ne fiafi ia ma ua te whatalofa alo ia tuai ia ma le sunga ia Lise Afele Maiava mai Wellingtone ia stasi fo yo tama whanau o se o tātou watunuu ia ele toi tau whailo ia o ia fo isa iai i le nupa ia po Israelu ia wafo i le wala aua le tua al ne fiafi ia lewa ma ngā lulue ia wa lava le whaua wina o le tātou polkalame ma le tātou au onanga o Israelu le nupa ia i o tu te tele mo i tu taulangi Samoa e le o iai se whamtalanga ia nunu atu whaatini o tausala ia i tali tonunga o le paia o le atua ia e laumata si ai tātou umalava ia wa lava lau mai moa sila ma lau whaafonga ia i lunga foi o le tātou o nanga o le Global Kingdom TV channel lea awane ngalo ia te oe ia le visiona le tātou o nanga ina i mwhai ona tā lai le tala le lei. Remember, there is only one good news. E tasi lava le tala le lei, o le tala le lei o le malo le atua, e pei ona awinga mai ai Yesu Keriso le nei lalolangi, e fola atu i tulu inga o le lalolangi. Lona lua, ina i mwhai ona tātou whaaso o ina le lalolangi. Tolu, ina i mwhai ona tātou pūleo, tātou sio manga, e ala i le mana o le atua, whapena ona taitaina i tātou ia o lea Lise ia o se whaatai atu lea ma se whaatalofa o se whaafeiloai ia o se whaatulima foi ia i le mai mo sila me o se tātou atunu ai mai se lava o le au matutua whapena foi ma le au talavou ona i tutusa uma o tātou walauina ina ia mawhai ona o tātou whesosoani a wale momoliina o le finangalo o le atua i so se maota ma so se lawa ia ai mai se o so se no fuanga wa tofaina ele atua mo tātou umalava Lise ia o lea se tala le fiafi ia manuia le lau whasausaunga sa moa me se foi o lau whaalongolongo le fiafi le finangalo le atua ia me se foi ia o se toi a mata o le tātou polkalame o le Israelu o le nupa ia whaftai Lise. Thank you, Pastor Mike. Whaamalo fo ele fo lau le nei tausanga ia laua o mai le aso mua o le maasina lona lua e peo na ieli ka lena o lo o tātou whaangaina le nei vai tawa. So o te whatalo whatipu e nisi ma whai ona mafuta mai le nei piapi. Thank you for your comments. Whaftai mafuta mai ma o le te talo o le polkalame. Ia maua se, ia se whaamanianga mo oe ma lo a inga le nei piapi. Ma o le nei aso mua February i lewa toi te peona ta oe Pastor Mike lewa toi amatai na loa i au onanga a le Global Kingdom TV channel e mese e ala fo ile le polkalame le Israelu le nuu filifilia po le Israelu le nuu pa ia o le tua ma e momoli fo ile whawhitai i au auna o e na
o lo'o laungaina le afioga paia le tualua tatu Global Kingdom TV channel awa e tele auauna ma ese fo'i ia ma tāupu o le afioga paia le atua o lo'o au mai e latou auauna e ana auauna auā le fa'amalosia ai fo'i o oe ma'au auā e umi le savaliga amen ia ma o lo'o tatalo atu fo'i mo le tatou nu'u fo'i o Aukilani e pe ona fatia ai ini lolonga ma ni tau matu ia o lo'o iai lenei mai tau. We are praying for you, Auckland. We're praying for our communities. Ia avea lava lenei taimi e avea ma se avanoa ina ia va'ava'ai ai ia tangata I le atua. That we look beyond the government, we look beyond our advisors, but that we look to God. So Auckland, we are praying for you. Ulo mata te talo atu. So, a ole pola kalami o Israel, le wa amata saina. Ma te whaatai fo I ulo mawhai o na mapita mai. Ia Pastor Mike ile talo no ina ai fo I o se mata oku e whaasino ia Israel. Amen. So a ole amata ina la le tala noanga le nei fiafi. Tu inatu le avango ia Pastor Mike. E amatai nai le tala noanga I le te talo whaamole lava. Hallelujah. Hava o ta mal ne fiafi. Le mwhai le li o mato o loa. Na o le nganga o lau fio le li o mwhai o na whaamtala loto ia te I mato umalava. Ia maise lava o lungo le ea. O lungo le whangai le ele. I le wha longo longo tapo ai mai o si o mato watu nupele o Samoa. Ia e maise le li o mato matua. Ma I lato umale li mwhai o na mawaina le nei au nanga. Ia wala mato au nanga le nei fiafi. Whaamanuia I lungo le ea. E maise le li o masini ma mea umalawa o whaongaina. Sili lau whanau le li ua whainga luena le nei a fiafi. Ia wale tua lutala le lei. Le talo tamanga le mai le amataina o le nei pol kalame. Se ia o ilona whai uina. Ono o Yesu. Amene ma amene. Amen. Thank you, Pastor Mike. Vai pe ona e sila fiatu lua tatou Facebook Live Lenefiafi or wherever we're going live. How to discover Israel through the lens of the Bible. Ma o tatou va'ava ai fo'i lea I ni whaamau maunga ale tusi whaia e whaasino lea I le nuu o le atua po o le nuu paia o Israelu. Ma le nei fiafi. O le atatou whaava ai pe whaape whea ona fausia ina pe whaape whea ona maua le atu nuu lea po o le nuu lea o Israelu. A wai tātou te iloa. E lei nofo lava se nuu pe e iei lava se mafuanga po se amatanga o se fausiaina o se nuu po o se mafutanga. Le nei la fiafi. La tātou ai mai I le afionga pa I le atua. Pe whaape whea o na maua le nuu leo Israelu. How did we come to discover that Israel exists? A wā tātou pai tau le afionga pa I le atua. O loo tāu ai le whanaunga Israelu. Le nuu o Israelu. A la tātou ai ilona a mataina mai. We're going to look at how this nation was formed, how it birthed, and how it came to be. O le sunga la Pastor Maika, a tātou ai I le fausiaina po le fauina o le nuu leo Israelu. E a mata o na tātou ai o I a Abraham. Tātou te ai I le folanga po o le whea ngainga a le atua na o sia ma Abraham. Wai le whea ngainga na o sia ma Abraham. Na whaawau mai le ia Isaako, ia koko. Lea na suia lo na ingoa ia Israelu. Le tātou ai I maliu ia na ia whaamanuia I lana whanau. O nā lea tātou te na amata I tātou I le whanaunga a Israelu. Ala tātou ai I le kenese e se fulu ma le lua. Kenese se fulu ma le lua pa I pue lua e o le tolu. Ne la pai tawina e Pastor Mike I le pasa mo. Ono o pai tawina le Papretania.
Okay, thank you. Pastor, whainai pai tau mai whaipo e lua. Mole mole. Amen. The English reads, I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. Ua lava ni me sa ua le te aya tuai i le tusipai tau le. Whamai, o te whaia oe manu tele. Nona lua, e manuia ainga uma pe manuia lalo ni uma. Ona o e. Amen. O am lewa sa mai I. O after amo. Le a ave nu utele. Amen. That's also what if I tell ile we're going now to read I Polfolanga ia Isaac. Le maua maile kini si yosi pulu maleono fa e mua e oifa. Amen. Nga iai fo leonge I le nuu, ai ese le lua ionge sa iona po Abraamu. Na alu ai leo Isaako I kira ia Abimeleku, le tupu o tangata Filistia. Ua whaali mai ova ia te ia o whape mai, aua e te aluifo I Aikupito, a ia e nofo I le nuu o te whai atuai a te oe, ia e nofo wha au mau I le nei nuu. O te iai fo'i ia te oe, ma o wha manuia ia te oe. A wā o te wha iatu ia te oe mau whanau ia nuu malava, o te wha tau nuuina fo'i le tau tonga na u tauto wai ia Abraamu lo tamā, o te wha ato te leina fo'i au whanau pe o whitua le langi, ma o fo'i na atu I au whanau ia nuu uma, o lau whanau fo'i e manu ia ai nuu uma o le larolangi. Amen. I'll read the English. Genesis 26, 1-4. Now there was a famine in the land aside from the previous famine that happened in Abraham's days. So Isaac went to King Abimelech of the Philistines to Gerar. Then Adonai appeared to him and said, do not go down to Egypt, dwell in the land about which I tell you. Live as an outsider in this land, and I will be with you and bless you. For to you and to your seed I will give all these lands, and I will confirm my pledge that I swore to Abraham your father. I will multiply your seed like the stars of the sky, and I will give your seeds all these lands, and in your seed all the nations of the earth will continually be blessed. Peona a aile te spaitaulia. O le whetalainga a le tua na ave ia Abraamu le natusia le kenese se fulu male lua. A pasta mai, ka leo tataua o mai le kenese le kenese fulu male ono. Ua toe au mai e le atuala na polfolanga lea ia Isaako. Ai toe ua ai toe whapanati mai e le tua. Na ia ave pomua ia Abraamu. Dela tata papa ai na feta laile ia Abraamu o te whaia oe tele o maile ia Isa o toi wha o nia mai ia le feta laina a le tua ilona nuu o ilona au ilana Abraamu e le whamai whamai e te wha tele ina lau whanau kei o le tua le lana o te awaka dai nei lau e ma o lau suli foi e manu iai I lalo laina. Amen. O loo iai le pētata
first to Abraham, then to Isaac, alela tato palilua ia Abraham. Oh, yeah, Amen. amen. Okay. Tato wa'ai I le tusile a le kenese luasuna valu, pa ipu mua e o le wha. So we're going to look at Genesis 28, verse 1 to 4. Una wala awa toi leo isa ako ya Yakopo. Wana wha manuia ya teia. Ma whai atu ya teia. Ua whape atu iai. Aua e te whai a vai se whawhine o kanana. Tuia I lunga. Ina alu I patana rama. Ile ainga o le tamao lo tina. O pe tueli ma ia e whai a vai I se a whawhine o la pana. E tua ngane o lo tina. Ia whaamanuia ia te oe le atua e ona le malosi o malawa. Ia uluola oe ia te ia. Ia whaatoa te leina oe e ia. Ma ia avea oe ma whaapotopotonga o nuu. Ia na avatu fo ia te oe le manuia o Abraamu. O oe lava mau whanau whaatasi ma oe. Ina ia whai mou tofi le nuu o au mauai. Na fo ina mai e le atua ia Abraamu. Amen. Genesis 28, 1 to 4. So Isaac called for Jacob, blessed him, Amen. commanded him, and said to him, don't take a wife from the daughters of Canaan. Get up, go to Padan Aram, to the house of Bethuel, your mother's brother, and take for yourself a wife from there, from the daughters of Laban, your mother's brother. Now may El Shaddai bless you, and make you fruitful and multiply you, so that you will become an assembly of peoples. And may he give you the blessing of Abraham to you and to your seed with you, that you may take possession of the land of your sojourn which God gave to Abraham. Amen. Le watu e whaatolu mai ni, na whaamaunia pai e lea tuala na upu I le na ave ta Abraham. Na mua ia Abraham, ave ia Isaako. A lewa whaamanatu mai e Isaako I lona atali'i o Iakopo. Na whamilele we're looking at le whaiupa solo for mai. Ia whaamanuia ia te oe e lea tua. E ona le maalosi upilawa. Ia ulu oka oe ia teike. Ia whaato o te leina oe e ia. Ma ia avea oe a potopotonga o nuku. Amen. O tau maua mai le amataina mai o le nuu o Israel. Pa whaia mai le tue Abraham se whaia oe ma nuku tele. Sau ia Isaako. E whaato o te leina lau whaga. Hallelujah. E pei o whetu o le langi. Amen. Aloha o mai ia koko whi mai. Whaato o te leina o. E avea ore ma whaapotopotonga o nuu. Amen. Le nata tata whai tau ia le kenese e luasu malipana. Whai upo se lua e o le lima. We're going to look at sesi whaamawhauka e ala le whetalainga a le tu ia Iakopo. E maua mai le kenese luasu malipana. Whai upo se lua sumali. E le miti Iakopo whai. Hallelujah. Ua whaila na miti whauta fo'i. O le ape whai ua whatuina ele ele. Ua olo nei u le langi whauta fo'i. O angelu le atua ua e ae mai fo'i. Whauta fo'i. Ua tua Iova iona lunga ua whetalai mai. O au o Iova le atua o Abraham o lo tamaa. Ma le atua o Isaako. O le whanua e te taoto ai o te avatu ai a te oe ma au whanau. E avea fo'i au whanau pei o le fuefo le ele. E whaasala lau ina solo fo'i oi sifo. Masa sae, ma le tui mātu, a toa ma le tui tonga. O e fo'i mau, ma au whanau e manuia ai nga umo le lalolangi. Whauta fo'i, o te iai a te oe, o te tausi fo'i a te oe mea uma e te alu iai. O te toi whafo isia mai oe le nuu nei.
Awau te le tu ua oe se ia o whaia le mea wa o whaia tuai ia te oe. Amen. O loa toi whaamaunia mai i a le wheta lainga a le atua e a Israel i le miti a Iakopo na whai. Le ata atu, one last scripture, whaamale mole a Pastor Michael na tala no waila i ele ni tama ta upule i le kenese tolu suma lima. Pa e pue i pa e o se fulu male lua. Wow. Amen. Ua toi whaali mai le atua ia Iakopo ina ua sauna i patana rama. Ua whaamanu ia fo'i ia te ia. Ua whetalai mai le atua ia te ia. O Iakopo lo ingoa, e te leto ingoa ai ia Iakopo, a o Israelu e te ingoa ai. Wana wha ingoa ia te ia o Israelu. Ua whetalai mai le atua ia te ia, o au le atua e ou le malosi umalawa. Ia whaatoa te leina oi, ma ia uluola, o le nuu ma le vau nuu e tutupu mai ai a te oi, e whanaua fo'i e oe o tupu, o le lau ele na ufo ina atu ia Abrahamo ma Isaako, o te foa i atu ai a te oi, o lau whanau fo'i pe amawai atu oi, o te foa i atu ai le lau ele. Wa fioa ele atua na ia te ia ai le mea sa fitalai mai ai ia te ia. Ona whaatu lea e Iakopo le whailonga i le mea na fitalai mai ai o ia te ia o le whailonga maa. Na ia le lingi ifo i ona lunga le taulanga i mea einu. Ma le lingi ai le suau. Ua wha ingoa e Iakopo le mea na fitalai ai le atua ia te ia o peiteli. Amen. Amen. Sorry, Pastor Mike. One more scripture. Ile timi nei ai latu tono Israelu. O loo iai se no fuanga e me whai o ne ase se tuale. Ile no fuanga lea e tali tonu tangata o loo iai ile no pena ta upa e na whai ta Pastor Mike. Mai na whai longa. Na whai na tuai e Iakopo ni maa e whai le ma whai longa. E ala mai i le miti le na whai au iai e tene. So you can visit. Te e ma whai ona e e asi mai. I le o Israel. I le mamau tele ma Jerusalema. La tatu atu le whai tau le whamanu mole Pastor Mike le kenise pārsi purung ke iwa. Whai upu e lua se purung ke wale. Kenise pārsi purung ke iwa whai upu lua se purung ke wale. Amen. O i la tau ato nei, o i tu a inga se fulu ma le lua o Israelu, o upu fo ia lo la tau tamaya i la tau. Wa ia wha manuia ai fo i la tau. E taito a tasi malona manuia, wa ia wha manuia ai i la tau. Praise the Lord. Amen. Le tispai tau le o i la tau ato nei, o i tu a inga e se fulu ma le lua o Israel. Ai whai tau mai ai le whai mua e o atu losu man vanpa. O lo tau mai ai le whanau ngā a Iakopo. Le ana suia lona i mua i ngā Israel. Le na ave ai le whamadianga a Iakopo ai le i maliu. A o iai i la tau te tonu ai ki piti. A le whamai whai pe losu man vanpa. O i tu ai na se fulu ma le lua o Israel. Tatou te wapai. E tu o lua le whanaunga a Iakopo, e lo o ta ua lea i le whanaunga a Israel. Le ta li i o Levi. A patata wa ai o Levi leo apea ma o si taulanga po whai ngā taulanga a oi whai taulanga. A tata wa ai e le kumera e mua, whawhitua i lima sima tolu. Na e ta ua mai ai, ia le avea o le whakau a Levi ma le au whai taulanga. Pon au pisi taulanga. Olo ta ua le numera e lima, le numera e tolu, lima o le iwa. Pa mai o la tau, so wani i a Arona. E wata te Arona o le au whai taulanga.
o nisi fo'i tu ese ina i lātou ia tua. Le maua matu mera i tolu, o e pursuit tasi, o pa e o le fulu ma le tolu. Mai ina ua pai ina fo'i la i le lau ele ua i te tolu kanana. Ile i maua se lua o ang salabi, a wā o i lātou o pai tau laka i le tua. Amen. Ma le atali ia o Yosef. Walena Yosef e Yakobo le whaamania. Ia Manasse ma Ephraim. Amen. Ai tatou aila i le tuku te whaina o whanua o lau ele ale ule o Israel tau kuul whanau a Israel i kanani. Nai tahu kai ai i o Ravena, o Simeona, o Naftali, o Dan, Gad, Issachar, Zebulun. Ia Benjamina, o Manasse ma Ephraim. Amen. Ia lau sunga sa mai i le tatou ai tili o nei tu se pai taua. O o le polanga le tia apra o te whaia o Amen. so e whaamawili ko polanga lea le ne toi whaamatia i sa akupa. E pei o lau polanga ia i Abraham. E a vea lau whaatau a e tū o le langi a e so a tele pitola. A tatou o kupo ia e pe e tele lamba ia words to eat. E whaato a tele e whaamanui o fo i le lalo. Ona o le whana o le suli a Abra. O le suli e Isaac. Ai o mai ia. O le whanaua a ia. O le whanaua a Israelua. O lea tātou ai ai. O lea a mata na pai ai. Ia le o tātou maua mai le lea Israel. Wana o ese mai loa mai ai ki piso. Mai o i tito o kanana Israel. Pa mai le tito. O lau ele o te amatuhina i ati o tonga. So I'm looking at it. How was Israel created? It was a promise through Abraham, Isaac, and Jacob. And God made their numbers new. But so it for na ele tu. Lau ele no o yai le wha Israel. Ile vai tau ke. Na e uina le maua uma e Israelu i whanua na awati ia te ila tau. Aile amata. Aulo o yai te toe i te tau. O le nuu o Israel. Amen. It's natural love to know pasta mai. Sau whaapo i le tāmata o le nei awhia. Hallelujah. Whaftai Lise, whaftai fo i le whasol ne thiafi. Ai le i se e atu i le wafo i le so inga o tātou pokalame ne thiafi. Ia e fia fo i acknowledge lato umalava o lo i lunga o le tātou pokalame ne thiafi. Whaftai fo i lau ko meni ia wafo i le wha le lei atili inga o le tātou o nanga ne thiafi. Au na le tua ia mai se foi ia le ainga o ke riso lo fa pe na ma futa mai ia i le sunga ia aso a onga tia lupe a lape le sunga ia vailele tauloa Mac tongia sunga le fiao ia Johnson fa tai le ma futa mai le sunga le fiao ia Albert White fa tai le ma futa mai Paulina Selau o Reni Lale sululoto, whaftai tele lava le mafuta mai sa lome saunia, sunga ia lauwi sio, whaftai uso le mafuta mai, sini tauti, saifoloi, alavisi, ia o le sunga le whaifi au, ia ulu paulo whaso piniata, ele ngata fo i lea o sia niu, Milo Eskielu, Matelina Seaonga, Brother Colin Levesi, ma lo sai fo manuia la sunga le ao ma lo na lue ia o le sunga le ao ia tala toa seti lala
lalango whaatasi, tai totofi lau, ia mai se foi tai leilua, Margaret Waionga, AOG Satawa, Timen Esther, Salima Fauma Seupule, ia mai se foi ia Tereni Pa, ia whaaftaitele lava mafuta mai, ia ele talitonunga, ia ele masani ona whapea ona lau matu i o tau suafa, ia ai ole pokalami a mata nei tau sanga, alo ia o tatou au onanga. Ia o tau fo ia leua sewi fale mua nea fiafi tatou au onanga, lau sila mai moa, e mase fo ia lau whaalongolongo mai nea fiafi le upo le tua. Pe ona iai le tatou autu nea fiafi, pe whape feo na tatou sa ilia Israelu i tio ata o tuspa ia. Discovering Israel through the lens of the Bible. E whatalofa tuai, ia autou umalawa o ilunga tatou stream, ia ma autou umalawa o whapenao na whaalungolongo mai, i autou mota, mo autou lawa. Ta tono le aleto i oswam talanga i le whaasolonga mai le whaasolo mai e le tofine ia Lise, ia mai lava ia Abrahamo, Isaako, ia lea lau tatou o mai ia kopo, ia o ila le fia toe whapipi ia toi wali whaawawina o tatou polkalami. Ona iei le talitonunga, ole ulu wai mentioninga ole ingoa lea Israelu i totono tuspa ia o lo whapena ona maua i le mta upe tolu sulma lua lon whai upe valu. Lua sulma valu, sorry. Ole ulu wai tauina mai lea ole ingoa Israelu, en whai ona e sila iai, e mawhai ona e vaai iai, ona o iai se tāua, ona lewa o tonu lava le whaasoa le tofine fo ia Lise i le whaasolonga mai lea i iaia kopo, o iai le se amatanga, mantua fo ia tusi lea ke nese e mwhai ona tātou talitonuina whaatasi o le amatanga o mea malava. O le amatanga o mea malava mai lava i le fofoina i le atua o le lalolangi, sauai lona i le tangata na ia whaia i lona whatuspa ia, se ia o mai lava i le tatou autu po tatou mta upo nefiafi, o le ulua i tauina mai o le ingo Israelu, a wā pei o le tatou whaamamafa le nefiafi, pe whape fea o na tatou sa ilia le nu o Israelu i totonu o le tusi pa ia po le afionga pa ia le atua. Ai sila le ia i le kenesen na e tolu suma lua fa i poe lua suma le valu. Ia ele leila wal tatou voia, ia. Praise the Lord. Fai mailo na faita wina. Kenesen lom tau poe lua suma le valu. Ia alono tolu suma lua, sorry. Fai upoe lua suma le valu. Ona whaapea mai lea o ia, e te leto e tā ua lo ingoa o Iakopo, a o Israelu, a wai pei o se alii ua e whinau i lea tua a tō matangata, ma ua e manu malo, mana tua mai sa mole atunu pele, ai mai so leo whaafonga lea fiafi. O le ingoa Iakopo sa whaingoa ina i e ronta mama lona tina. Ai ona o le whinau o le tangata o Iakopo i le lawhanga tua ma le atua. Na suia ai e le atua ma ia Iakopo ia Israelu. Ai sila la iai i le tuspa ia ma le fionga le atua i le winga o le ingo Iakopo. O le winga o le ingo Iakopo o le muli mai tua. Po o le apa atu i le leonga. Po o le puipuinga malua le atua. Amene, talitonu leo tatou eleto e tau whailo, ai o le whinau o le tangata, e le imanao e tuu le tua e alu. Ai o le tau wha mamawhatu nea fiafi, le ulu wai tau winga mai o le ingoa Israelu, malona winga, o le winga o le ingoa Israelu, o le manu ma lo whaatasi male ali. Mana tua mai na manu malo Iakopo le lafi naunga ma le atua. Ai ua manu malo Iakopo ona o le atua.
e le o Iakopo. Fai mai lo leo le atua ia Iakopo, e le to ingoa o ia Iakopo, ai ole a ingoa o ia Israelu aisea, ona wa e manu malo fatasi ma'u. O le winga la o le ingoa Israelu, o le manu malo fatasi male ali'i, po seisi winga, o le uuma winga e le atua o le soifua ma le ola o le tangata. Vi le atua o le fiafi. Mai le ingoa Iakopo o le muli muli mai tua, po le apa atu le ola tanga, po le apa atu le pui puinga malu o le atua, po le apa atu i le leo leonga le atua. Sui mai e le atua ia Israelu o le manu malo fatasi ma le li'i, po le mawinga e le atua o le soifua ma le ola o le tangata. E tele la taimi e tātou te tala noa ai i le whangatua tangata o Iakopo ma le atua, ai na manu malo Iakopo ona o le atua. Sui lo e le atua le ingoa ta maloa Iakopo e te leto ingoa ia Iakopo. Ai sila ia i mau lava le ana avatu e le tua fine ia Lise le nefiaf. E o lava i le mata upo e fasfu ma le ono fasfu ma le iwa. O loo fesui ia e le atua le ingoa Iakopo ma le ingoa Israelu. Ai sea, langa le efe fo ia le tamalo i lona tangata tuai. Praise the Lord. Fai mai leo le atua, Iakopo, o le a le to ingoa oia Iakopo, ai o le a ingoa oia Israelu, ai sea, a wa e manu malo fatasi maleali. Wa e manu malo fatasi maa, o le mea lea. Aua e te toi popoli i lo tangata tuai. Aua e te toi popoli i o winga tuai. Ai sea, langa sa e finau mai atea. Vi ia le atua, ma fua ona manu malo ta maloa, ona sa finau. So tangata sa moa lava e se finau o tangata sa moa. E le toi tau whailo foi, o lava i tulu ingo le lalolangi. Le finau o tangata sa moa i le tala le lei. Ai sea, le anga ua manu malo tangata sa moa, ona o loo whapena, ona manu malo whatasi maleli. Hallelujah. E ila taimi awane ingalo ia te oe sa moa le atunu peli. A tatou maua le manu malo pei o Iakopo. Awane ingalo ia te tatou. Ua tatou manu malo whatasi maleli. Aisea, ua mawinga e le atua le soifua ma le ola tangata. Amen. Sila le ile kenese tolu sulma lima alon fa ipo se fulu. Lea foi sa ta faitawina atu le neia fiafi. Lea sa toi ta uai le suia e le atua o le ingo Iakopo fai mai. Ua fetalai mai le atua ia te ia. O Iakopo lo ingoa. E le to ingoa ai o ia Iakopo. A o Israelu e te ingoa ai. Wana fa ingoa ia te ia o Israelu. Ua fetalai mai le atua ia te ia. O au le atua e ou le malosi umalawa. Ia whaatoa te le inga oe. Ma ia uluola. O le nuu ma le vau nuu e tutupu mai ai a te oe. E whanau a fo'i e oe o tupu. Amene. Praise the Lord. A mai i le mata upo e tolu sifulu ma le lima. Toi wha manatu e le atua ia Iakopo le winga o lona ingo Israelu. O se ata au mai a te i tātou le suinga. Praise the Lord. A tonu e to o tele niso i tātou ke risiano ua sui mai o tātou i ngoa na wha ingoa i tātou e o tātou mātua i ngoa o le tusi pa ia. Aisea, le angana toi wha manatu e le atua ia Iakopo, le suinga, le matau tia o le atua. There is a divine exchange here. Amene, toi wha manatu e le atua ia Iakopo, e iai le winga na sui ai lo ingoa, aisea, ina ia awane i toi ingoa o le ingoa na, o le tangata pepelo, o le tangata fefuli tuai, o le tangata le whaamangalu, o le tangata tusi lima. Fai mai leo le atua, e ingoa oe ia Israelu, o le manu malo whaatasi maleli, o winga lo wola, o lea, sa e apa mai a te au
I le lau leo leonga ma la puipuinga sa apa mai leo la tanga. Leo wa toi wha manatu ia te oi ia kopu. Aua ne I ngalo ia te oi le suinga. Peila I tātou ke risi anu o tātou whaingoina I tātou o ke risi anu. Iei tei me ngalo ia te I tātou o loo whaingoina I tātou o ke risi anu. Ia ele tusi fo le lima polo kalame ana o se fesoso ni atu I le tātou polo kalame. Ina ia aua ne I tau whaatau wa aina le fionga le tua e maise o le fina ngalo pa ia o le tua o wala uina ai tātou. Le anga e mawhai o na tau I tātou o ke risi anu. E mawhai o na tau au ua suia lo ingoa I a Paulo. E mawhai lava o na o wola I lo o langa tuai. Amene. So o le whaamamafa mo tātou ni e fiafi. O le suinga. A divine exchange. Amene. Whai mei ale tala tuspa ia. Whai mai ia whaatoa teleina oe. Ma ia uluola. O le nuu ma le vau nuu e tutupu mai ai a te oe. E whanaua fo'i e oe o tupu. Praise the Lord. Ale sa patipate vi ai le tua le neia fiafi. Hallelujah. O le tangata finau. Anga le finau ia kopu. E le whanau Israelu. Ana le manu ma lo Israelu. E le tupunga mai le nuu pa iyo Israelu. O lo o tau mawhai le poro kalame. E whaamatala le neia fiafi. Ia, alofa mai le tua Samoa. Fesosoni atu I loua nganga. Malau sila whaafonga mai fo I le neia fiafi. Ia wale tau mawhainga po kalame neia fiafi. Ono le tatou au tu. Pe wha pe fea o na tatou sa Ilia. Israelu. I tioata o tuspa ia. Amen. Discovering Israel through the lens of the Bible. Ia, soson mai le lii. Taitono le ato I mou atu se atoanga. Ia to fine ia Lise. Ele umal nea fiafi tatou pol kalame. Ono tatou taimi. Ia ai o fia lava fe mai le ngang pa ia I fa umal nea fiafi. Ia o tatou lava na. Whaktai lava Lise. Amen. Amen. Thank you, Pastor Mike. Matango fiele whaasua mai. Ilia fionga pa ia le tua nei fia. Just the last part, right part, le tatou le mata upu le nei fia. Le ne ta uele tua ia Abraham. E manuia uma nu uma po ainga uma le langi ate oe. Alina e toi ta uele tuspai tau le fionga pa ia pasa mai pa mai. E whanau mai ate oe tuku. Hallelujah. Tatou wawa aile I le mātai o te tala mai le tusi o mātai o mobu. Au mai ai le tala anga o politikuanga a Yesu. Amen. Whamai e a mata mai a Abrahamo, o Isaako, o Iakopo, ma Yuta a leatu Hallelujah. o Iakopo. O Yesu, o le tupu o tupu. Amen. Ma o Yesu koi, lewa manuia ia le lalulangi atua, o e tahia o ia, o e tule lato whaate tuanga ma lato tatapunga ia Yesu, e manuia ai I lato. So when I look at the scripture, I remember I le lenta dispa ia bera ta o pasa mai, I tio ata dispa ia, e papa fea, ona manuia le lalulangi atua. Hallelujah. Ale ta ua mātai o mohu. O le suli. Ai tatou aia o Yesu Kerisole. Hallelujah. Lena whanau mai le lalulangi se awala maulalo. Na maliu ono o I tatou. Ina ia tatou manu maloa iai. Praise O God. una o ia. Amen. And it's so beautiful. We were all blessed. Mai whanau mai ia te oe ia kopo ni tupu. Amen. Ale tala mai mātai o le tupu anga o Yesu Keriso o le tupu o loo tā upai ai. Ia o lua I ta maha o le whanaunga I sanga ilu. Tata tala no ina le Abraham o Isaac. Mai ako au a whaamanuia le tua le lalolanga. Ona e o Yesu Keriso le tupu e pera tā ua ione tolu pai pa skul ma le ono. A wā o whaapia lava o nā alofa mai o le atua I le lalolanga. Wa ia au mai
ngā tali e tō tasi, ina ia le papa se tasi whātua ia te ia, a ia maua e hia le gola e whaakawau. Ai whāu makati ngā tā upo le nei e whiawhi. Amen. I le wheta lainga a Yesu i le mātai o i buasi fulu ma le mani. Amen. La tala mai tatu tusi i le mātai o i buasi fulu ma le mani. Whai buasi fulu ma le ipa. Praise God. Whai buasi fulu ma le ipa. E o le luasi. O le nei, ia o tau o atu e whai nu umalava maso, ma papati so atu ia te i la tau le suako le te ma le ataki, ma le anganga pia. Ia o tau a atu ia te i la tau i tau si ia wa o pai atu kai ia te o tau. Pa au ta whai, o te ia te o tau ia so malava. Ia o lava i le kata anga o le larapina. Hallelujah. Pēra tatu pai tau i tu sikinesi. Me te laile tua ia apera amo e sa ako mai a koko. Aua e te whiwhi, o te ia te o. E ta te o mai i le mātai o, mai Yesu. Ia tau o ase whainu umalava maso. O le lui nā mua, o le lui fui nā mua o e sopa. E to a tele tata o le laluranga. O la e lo o ola i le manu ia le atu. O na i le i whasa o mu. Me le i o wai le tala le lei. Le ngaluenga na ai tatou. Tatou te whaawau winga le ngaluenga na whaia Yesu. I lungo le lau ele. Le manu ia le lanhaini atua. Amen. A tatou te le oa i tala kata. E pēr whamai ronga. Whamai. E whawhewheo na lātou i oa pe a whai tatou te le o. Amen. Amen. Samoa, e whai winga le mata upo le nea whiawhi. I le hui lea whatanunga po le talainga a sikinisi. Will you go? Will you put your hand up and say, I will go? E te tali e tia Isaia whapeoa o le nei, I nā a wina tima. Amen. Wale nei a whia. Po o whia le tia le lalolangi, tātou te au mauai, pe a wina tuai tātou le tua tā la le upa le tua. Pamai le tua, o te ia te oe. Amen. O ile ta anga. Amen. God will be with you. Amen. Amen. As He was with Abraham, Isaac, and Jacob, He will be with us. E lau tātou le manu ngā loa ai, ia toa le loto a, wai le toa, o le tangata e whaia le whina ngalo o le tua. Io le au a le Global Kingdom TV channel, pa aso ina le laulang, ina anuia, nu uma, manuia ahainga uma, ona ona lea, ona o le tala le lei a le tua. So that is friend tonight, that is perfect tonight. E wha maoni le tua i ana porpulanga, na te le tua, o I tati, o whesa wa pala awa le tua i a te oepo. Pe te alu I Afrika, pe te alu I Israel le pina awinaya me le tua, pe e te nofo lava I New Zealand tā la I tala le, e iai le tua mai tātou. God Emmanuel, He is with us. Amen. Whaamania le tua Samoa e la whaamania mai le tātou a la pinea pia whaatai ma Amen. A o latu inati a Krista mai. E whaai uina tātou o kalama. Hallelujah. Papai te lelo mātou atua ne whiawhi. E umalenga ngana le tua, uma mātou upu, e onge o mātou manatu le li e tau wha matala lo matango fie, ma lo le lei sili sili esi. E le lilo ai le tua lo wha maoni o mātou tangata. E le li o na mori mau lau tuspa ia. O lava le tua i o mātou lau e le mwhaino o mātou whaita wina. E whapena le li o na mātou whaita wina o mātou waso, o mātou mori mauai e le lei lawa oi. Ta māle nea whiawhi, ua mai ale au o nanga lau whanau,
pe soso ani mai lau a fio loa nganga pa ia e tau mua vai ngalu le li I loto ma ayo fina ngalo o tangata pa ia a wale ali ia le matou savalinga e le ngata o le nei tau sanga ai maise le ali ia o so o se mea lofa ma so o se taleni ua e wha mea lofa ina ai matou tama a o se anga wa matou te momoli na ai lo tala le lei I tulu inga o le larolangi peo na matou wha alongo I lo fetalai mai mo I matou le nei afiafi le atua ia matou o atu e whainu o umalava maso ai matou te manga o mia le ali ie matou te o whatasi ma oe peo na matou whalongo na manu ma lo ia koko ona oe o le nganga le atua nei afiafi matou te manga o mia oe le matou savalinga I le nei tausanga tama I so se au nanga le ali ie o I matou uma o lau whanau o Pilipilia o atalii ma whawhine o le tupu. Ia whapenale tua na tumau mai o manuia e le ngata I lea tama o le taita inga laua fio a wā o matou wala awina. Wale li e whaalinga mamiti wa e tuinga ia te I matou. Matou te momoli na ailo fina ngalo le tua I le lalolangi pongi sao matou ia ngei tama whaftaisi o matou watu mupele o Samoa la la tau whaiwa. Tapo ia le li o matou whaiwa alofi ao le tua a wale folofolaina o lo tala le lei tamanga le lei na ia matou tama matina matutua le li ie lo whapena le tua o na talo matapo I mai mo I matou e maise le li ie o au no pa ia I so o se fata whai taulanga whano no manu atu ia te oi e ia manu ia tupulanga o Samoa tama le an matou tatalo le li ie mua atu lau a fio pe ona e fitalai mai le tua iau a fionga pa ia ua e whaasili ina lava oe tama le ala matou tatalo le tua oi lava o mafuta malinea fiafi whamanuia oe le tua I o latou ainga e maise le lia I latou mafuta mai ngā luenga o lungo o wala o so se vai panoa le li ua au iai lo tala le leile nea fiafi tama matou te mana o mia le poto ma le ata mai a te oele li I matou te sa ili ai lo finangalo a wā le tua le momoli ina le tua o lo tala le lei tamanga le mai lau fio fa o ina le tua lau au auna ia Lise manatu malangona mai a te oele tua mai se le li o le tamau ainga mai le langi le tua fa tumuina ai o ia le li wā le walawina tamanga tuna atu nei vai aso ma le whaiunga o nei vai aso ia te oi a wale li la matou au nanga e maise o tiute ma whaiva whianga iai si o matou atu no pele o Samoa ia e maise le li o atu no uma o le lalolangi tama ia le matou talo e wala atu ia Yesu Keriso lo matou tupu sili amene amene ia Samoa le atu no pele le au nanga tatou Global Kingdom TV ne fiafi ia mai ata nei male to fine ia Lise e momoli te le ato ma ua lofaanga ia te oto umalava pe ona ia le ua I polkalame o tatou au nanga li nei tausanga ia mau leo wa a mata lo ia I le tatou au nanga ia get ready get set go fina ngalo lava ia o le atua au te nofo ina au te nofo ina le asianga va au watu le tua ia te oe mase mafai wa watu le tua ia te oe tuilunga tala I fina ngalo le tua ia ne fiafi I latou uma lava lo mafuta mai lunga o tatou polkalame anga le atu le tua e maise o malolonga nei po ia te lafo I lava asfo taimi masani tatou toi filo I wale fa o wino tatou polkalame ia whaamanuia atu le tua le fiafi ia me ata nei Lise mo le atu matou lo whaanga ono o Yesu amene amene shalom God bless לאלפי דורות משפחה
נכדיך, וילדיך, דורותיך, אחריך, רוחו תלך לפניך, לצידך, אחריך, מסביבך, בליבך, הוא